Ayo. Baik. Wis ya. Baik, kembali bersama Irama Indonesia di edisi yang kedua. Untuk mengawali perjumpaan kita di edisi kali ini, satu persembahan awal jumpa kita di edisi yang kedua masih di seputaran tembang Alawasan Sasak Owayen Angen. Sebagai persembahan ke pertama di edisi yang kedua pada kesempatan kali ini. Nuka kamera. Nah, rusuh epan wah manuq ruen dia baru. Aye kance. Nah, rusuh. Beaq ruen dia. Ndeq wah bukaq, ndeq wah bukaq dia. Hah? Wah bukaq tutup dia. No kan ndeq wah. Bahaye nih, rusuh nih jelo nih. Bahaya tuh. Satu, dua. edisi yang kedua, satu tembang lawasan Sasak Owayen Anan sudah berlalu. Baik, kali ini satu persembahan kembali dari kami masih di surat tembang lawasan Sasak Ndaq Bilin sebagai persembahan kedua jumpa kita di edisi yang kedua. Oke, Gending Bilin. Ready? Eh, Bang Hendra lagi sedih nih, guys. Rani nggak ikut hari ini. Awas, kabel. Awas, kabel, kabel. Kabel, kabel. Kabel, kabel. Kabel, awas. Ngeprank sedikit gak apa-apa. Oke, luar biasa, demikian satu persembahan dua tembang lawasan Sasak sudah berlalu. Tengah-tengah cepat berapa? Obeng. Oke, baik, kali ini satu persembahan kembali sebenarnya menunggu rekan kami yang sedang mempersiapkan diri. Satu tembang lawasan Sasak kembali kami persembahkan untuk Anda. Terima kasih, Tebilin. Ya sudah. Oh, sorry. Oke, kita ganti ya. Singkatnya kita ganti. Woi, lagu Seping Bage. Seping Bage. Ngeliangan. Seping Bage. Oh. Ipan, Ipan. Ipan ya. Pelih angen. Oke, baik. Kali ini satu persembahan kembali dari kami di edisi yang kedua. Sekarang dicoba dulu, apakah tembang lawasan bisa normal atau masih kayak tadi? Kembali persembahan untuk Anda. Ngalih angen Seping Bage. Seping Bage dua. Ajak ditukar. Beda youtuber. Bang Hendra lagi sedih ini, guys, hari ini. Rani nggak ikut. Apa no? Mati, mati kok. Maaf, banyak kendala. Keyboardnya hari ini tidak bersahabat. Keyboardnya bermasalah. edisi yang kedua. Kita rehat sholat asar sejenak. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lokasi leq Dayen Mung Tiang. Aduh. Lokasi leq Mung Tiang. Nah, gini, Bapak gitaris ini kenapa salah tadi di lagu, lagu apa tuh? Lagu nyengke live baru nunduk tahu. Oke guys, kita tutup dulu. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.